Our greatest worry as a nation, in particular in education, we must then begin a debate whether are the schools not safer than the streets. Because the majority of our kids are not at home, are roaming around the streets. So we must get into that discussion. When we have fumigated schools, which areas are better safe? The streets and the fumigated schools. Thanks, Program Director. Lo ngumphathiswa wesebe lezemfundo kweliphondo leMpuma Koloni uFundile Gade apha uhlomla ngomba othande ukutshisa ibunzi okuvula kwezikolo ukuze abantwana nesele begqibe inyanga behleli emakhaya ngenxa ye-coronavirus baphindele esikolweni. Kule ntetho yakhe ucela umngeni kuluntu okanye kubazali ukuba kokuphi okulungele ukuba abantwana bachithe ixesha besesikolweni okanye besezitalatweni. Ukanti kusenjalo isithili sase-Alfred Nzo West sele sixilonge lentsholongwane koomanenjala babo bonke nokubonakalisa mhlophe ukuba amalungiselelo okuvulwa kwezikolo sele ephezulu. Iphephandaba The Informer likhe lajikeleza kule dolophu yaseMatatiele lisiva izimvo zabahlali kunye nabafundi ngalo mba wokuvulwa kwezikolo emva kokuba enze intetho yakhe yokuvulwa kwezikolo kwiveki ephelileyo umphathiswa wesebe lezemfundo u-Angie Motshekga. Omnye wabazali uRefilwe Likena uthi akazubabuyisela esikolweni abakhe abantwana. Sisezilalini siyoyika abantwana bethu sathi uba zamthatha nje sesikolweni kwazi nantendle endlini njengaphangeli yayiva laa nto leya ndithi mna ndiseyifu ngapha yena uyahamba esikolweni nanala uzawuqhubeka ntoni esikolweni. So looking at le nto le e-COVID-19 awuyazi nokuba uhealth yena uzakwenza ntoni sathi amanyathelo akaziwathatha ezikolweni asekaxelela thina abantu basezilalini uyayiqonda. So ndicinga ukuthi ngaske singaba well informed thina qabapha ezilalini ukuthi okay bazali abantwana nazi esizawusenza esikolweni ukuthi nento yale COVID-19 then ke ngoku thina sibona ukuthi inoba mna omntana xa umjonga apha ekhaya uzawulungela nala lezi zinto nala manyathelo ukuthi azawuthathwa phaa esikolweni ukulungisa yonke le nto lena. Hlakazineke endlini ndixela ukuthi ahlale unyaka wonke phansi aphinde loo grade leyo engabuya yenza ngoku until kuze kulungise yonke le nto leyo. Baninzi abantwana eclasses ezigrade ezipheleleyo ngo-grade 10 ngo-grade 6 ngo-grade 3 ngo-grade 4. I don't think it's the right thing to do. As the government has stated and a lot of professionals before have said that the peak of this is going to start in September. So we're not even close to what they're expecting this outbreak to become. So now imagine you have all those school kids going back to school. That's everybody packed into one tight classroom, and you know here in our schools there's a lot of kids in one classroom. So now imagine one child catches it, comes to school, the day he sets foot in that school he's already passing it. Talk to one, he talks to his teacher catches it, teacher talks to the class, they all catch it. So I don't believe that. Yeah, but they're fumigating the schools, but what's going to stop, as I'm saying, someone from the outside coming in with the infection, with the virus? How is them fumigating the school going to stop that? You don't show signs until 14 days after, 7 to 14 days after. But in that 7 to 14 days, you are still infectious. So that it defeats the purpose. Okay. Unless they're going to do it every single day. Yeah, no, I wouldn't want to. Okay. Ukanti omnye wabafundi owenza unyaka wakhe wokuqala kwidyunivesithi yaseWalter Sisulu uRiphulu Sitswe Nketlana uthi ufuna ukubuyela esikolweni kuba isikolo sifumaneka nzima kwaye selininzi elixesha balichithileyo bengabafundi behleli emakhaya. Isikolo sena ngesithula thata sena sithula and hape na kwena silimo sena tse se senyile mfelo ifuthi sifela bona hayi bathi batafuna isikolo ngo first year right off camp mani ke dula ke lithu umunyakho and na ke dula ke lithu tjena le class se ka khona reye hoba di lecture ka khona hore di tshintshane busane be yengwe lecture tla kuta busane phide be yengwe ha rena ya kaofela class ka botha 20 ka jene hoba iye e rutwe 20 ifite ka usane ha ba khutla
20 e nngwe gape nka ba right nna tlaseng yaka 300 and something 150. Ze ungalibali kuhlamba izandla rhoqo emva kwemizuzu engama-20 uzihlamba imizuzwana engama-20. Hlala ufake isifonyo xa uphakathi ebantwini. Kwiindaba ze-The Informer Online, elami igama ndinguMathabo Phahlane.